Atito pingo gigedo gigedo kany ki i nge lega ma waloko manok abititone. Ento acung kany me waco ne ma Lubanga neno ogun weko tye caden ni nicakke i cawa-ni ma tye ka lok-ni, ot eni twerone pe bota, twerone pe i ot pa Kacpir Ngom ki Podira Ngom, twerone tye i cing ladit bicop. Ka an abimito bino ma a ki Kampala amito lega kany, atiko padere ma loyo kany ni wuyabba ot pa Archbishop acit aleg iye, acit akun balle iye, ape ki twero iye, wadong ki gin me atiya me gedo ot pa padere, me gedo ka ma padere birwatte ki Lukricito iye me lukegi. Meno bana ma pud odong, ento ot dong tye i cing lapiskopi madit. Apwoyo tutwal dong mukene wadong kodi. The Archbishop in turn gives the keys to his immediate representative here, and that is the parish priest, Father Alfred Okumu, who is also the dean of Kalama Deanery. As I had already told you at the beginning of this rite, the Archbishop now leads the procession into the church. And the people in front here are the only ones requested to come in. Let us move with dignity and respect. Gua ki Pega gubino Antioka me Picida, ci ceng cabit guwoto i ot cokke pa Luyuda, gubedo piny.